nupa khudingma nangdamna loina taramgadra aina kitang thazaruraba kitang hen shiraba thokpa mehta tawre nang sumaina haini dabana tawlakadaba oidi aini nang nungsiramdabana hena bai thamoi singna nungsibase hekta kaina ganbra aini nang nungsirse nang sumaina miraina bra ningsingdabasu namboyuko aigi saktam se amukhana nangi saktam ningsingbana numaiba oirage aigisu oiraroi khunglaba nungsibasina amuksu heliko nungsiba see